zonke izivumo engazivumayo ebumnyameni ndizivuniswa ngabantu Nkosi Yesu ndikhulule kuzo zonke ezo zivumo uhlale kumo ndihlale kuwo ngegama likaYesu. Baba ndiyathandaza nabo abantwana bakho niyela kofika amandla omlilo bagcine esandleni sakho sinamandla baprotekte kwimimoya yonke Thixo wethona amandla uqaliqalo ezimpilweni zabo bagcine esandleni sakho esinamandla egameni likaJesu eklasini esifundweni buyisela ingqondo Thixo wethona amandla onke imibono emnyama ingabi nagunya phezu kwempilo zabo thatha indawo namhlanje egameni nasegazini likaYesu naseNazaretha Baba siyabonga in Jesus name amen. NgoLwezithathu sidibana kule ndawo naye. NgoLwezine babekho abantu abayothatha esalapha ispika baloku uLwesine naye lolunye usuku. We find out ukuthi abantu abaninzi abayazi basiyadibana aphaya kwa-24. So we stand here asisuki apha de zilunge into yaseJoyce ne asehli kule ndawo de zilunge. So we are moving here. Tomorrow I want to see you here. Ndifuna unibona nidumisa ndiyanazi ngodumisa makuthi khona seliyi